في مدينة الدار البيضاء كتواجد ليكول كازا كروسفيت، والأول مرة هذه الرياضة في المغرب واللي مختلفة نوعا ما حيث كتعتمد على مجموعة ديال الرياضات في نفس الوقت. أمين بالرادة هو مؤسس ديالها، غادي يعرفنا أكثر عليها. Le crossfit, c'est un sport qui est très complet. Il fait bzaf ديال les activités physiques. L'haltérophilie, la gymnastique, l'endurance, cardiovasculaire, respiratoire. هاد les activités sportives هادو la spécificité ديالهم c'est que فيهم بزاف ديال la technique. باش تقدر دير l'haltérophilie ماشي غير غتجي من النهار الاول وتهز اون باغ فيها 50 كيلو ولا 70 كيلو وتهزها وتلوحها فوق راسك. سي با quelque chose de facile à faire. خاص الواحد يكون يتعود عليها بشويه بشويه. دونك حنايا تنجيبوا لي زاتليت ديالنا وتنخدموهم ايتاب باغ ايتاب باش عاد تيوصلوا لو نيفو اللي تيقدروا يهزوا فيه دو لا شارج كي امبورطونت دي بوا اللي هما مهمين. CrossFit, c'est un sport et une méthode de conditionnement physique en même temps. L'objectif ديالو هو انه améliorer la condition physique ديال les athlètes ديالنا. Mais باش améliorer la condition physique في un seul domaine, l'objectif هو améliorer la condition physique في جميع les domaines. C'est-à-dire en même temps l'athlète اللي تيجي عندنا خصو يكون endurant, c'est-à-dire يكون capable يجري, يكون capable يدير un exercice qui va durer longtemps dans le temps. Mais en même temps, ceux qui ont suffisamment de force, باش déplacer des objets, يهز un objet, يدفعوا الفوق, يدفعوا القدام, يجروا لعنده. Et en même temps, ceux qui ont suffisamment de flexibilité, suffisamment d'équilibre, suffisamment d'agilité, باش يقدر يدير des mouvements de gymnastique. Donc, هذا l'entraînement هذا, la particularité ديالو هو ما يمكنش دير une performance فيه إلا ما كانش عندك des aptitudes complètes dans le maximum des domaines. Le crossfit a deux définitions. Le crossfit, d'une part, c'est un sport. Un sport لراسو كامل. On a des compétitions ديالنا, on a des athlètes de haut niveau, on a des champions. كاين des personnes اللي ils dédient leur vie le crossfit. تيتريني الكروسفيت بحال شي واحد اللي تيدير الكره تيدير athlète de haut niveau في الكره. حنا عندنا des athlètes ديال الكروسفيت تيبقاو تريني الكروسفيت باش يوليو des champions du monde, champions ديال la région ديالهم, champions d'Afrique, etc. Mais le crossfit, malgré le côté sport, qui est un côté conditionnement physique. La méthodologie d'Iena, elle permet d'améliorer la condition physique de l'insan. Donc, si vous avez n'importe quel sport, la boxe, le foot, le basket, l'athlétisme, libre à dire, le crossfit, c'est une méthode c'est une méthode de préparation physique générale. D'accord? En tant que méthode de préparation physique générale, la condition physique ديالك غادي تطلع الا درتي الكروسفيت. دابا الواحد خصو يدير لي شوز انتيليجامون. ان اتليت اللي غادي اللي بغي يفا ديدي لا في ديالو كامله للكروسفيت كاين مشكل ديك الساعه غيتريني 5 مرات في السيمانه بوتيتر 8 مرات في السيمانه 2 مرات في النهار بليزيور فوا باسكو هذاك هو اللي باغي هو لوبجيكتيف ديالو هو يكون عنده اون كونديسيون فيزيك يكون عنده دي كاباسيتي في لو كروسفيت ان جينيرال. شي واحد اللي تيلعب كره ولا شي واحد اللي تيدير الاتليتيزم الكروسفيت غادي يعاونو بزاف غادي يطلع عليه النيفو ديال لا بريباراسيون فيزيك ديالو. حنا عندنا بزاف ديال لي زاتليت تيجيو عندنا تيديروا دوطخ سبور ا كوتي. كاين اللي تيسيرفيو كاين اللي تيلعبوا الكره جوستومون وهما لي رومارك ديالهم شنو هما ملي بديت الكروسفيت بقيتش نعيا في التيران ملي بديت الكروسفيت تندخل الماء جو غام كيما كان الجو انا ما عنديش مشكل الدراري تيعياو تيخرجوا من البحر انا مازال تنترين ما عنديش مشكل. الكروسفيت هو خليط من التمارين الرياضيه اللي هي مفيده لبناء الجسم وزياده اللياقه البدنيه. كيحرص امين بالرادة على لي زونطرينمون ديالو في الصباح قبل ما كيجي لو بروميير جروب. الحصة الأولى ديال تدريب الكروسفيت مع لو شامبيون جان شارل كتكون شيقة لأن صعوبتها كتجعل لزاما على الرياضي بمواعيد التدريب والكل حريص على التسخينات الأولية لأنها ضرورية. الحصة كتدوم 20 دقيقة بدون توقف وهذا هو الهدف ديال الكروسفيت هو زيادة قدرة التحمل. Go. Relax. Debout.
بالإضافة للتدريبات الجماعية كاين هناك حصص خصوصية للأبطال اللي محتاجين ينميو أكثر القدرات ديالهم. كروسفيت كيساعدهم على فقدان الدهون، تحسين اللياقة البدنية والحركية واللياقة القلبية والقوة العضلية. L'entraînement à CrossFit, en théorie, il vise à développer toutes nos qualités physiques, j'ai dit, et donc forcément par l'intermédiaire de développer toutes nos qualités physiques en pratiquant des mouvements qui vont impliquer tout le corps en entier, okay, des orteils jusqu'à la tête, et ben on va avoir un physique qui se développe sainement par rapport à tout ça, d'accord? Les muscles vont être plus en forme, plus endurants, plus relax aussi quand on a besoin d'être relax. Après, l'intérêt de faire du CrossFit particulièrement, c'est qu'on va développer toutes les qualités physiques, d'accord, qu'on peut répertorier chez un sportif, c'est-à-dire la souplesse, l'endurance, la force, la vitesse, tout ça, la précision, d'accord. Et il y a aussi un autre intérêt qui est que le CrossFit, il n'est pas routinier, okay. C'est quelque chose qui plaît souvent aux personnes, c'est le fait que ça soit pas routinier. Tous les jours, on va apprendre, faire quelque chose de nouveau. Vraiment à tout le monde, qui est vraiment passionnant. C'est quelque chose qui est au-delà de la passion, au-delà de l'effort en fait physique. Ça devient vraiment une communauté, un sport qui va au-delà de la salle. C'est-à-dire qu'on fait travailler son corps, on fait aussi travailler son esprit. Donc c'est très bon pour le physique, mais c'est très bon pour le moral aussi. Donc ça c'est vraiment une chose que je voudrais souligner. C'est autant accessible pour les hommes que pour les femmes. Il ne faut pas avoir peur, il ne faut pas avoir un niveau particulier pour commencer le CrossFit. Au contraire, c'est le sport par essence qui est adaptable et adapté à tout le monde, à tout niveau, hommes, femmes, grands, petits. اللي هو مهم في الكروسفيت هو لو ريتم دونترينمون. شحال من مره الواحد يتريني في السيمانه؟ شي واحد اللي تيتريني ديجا دوبوي 8 شهور 9 شهور عام، حنا اون لو كونساي دو فينيغ 4 المرات 5 المرات في السيمانه، ولكن خصو يلقى لا بون فاسون باش يدير اون بوز ما بين لي سيونس. لو ميور ريتم هو الواحد اللي يقدر يجي 3 المرات 3 ايام دافيلي، يشد نهار يرتاح فيه لو 4 جور، ويعاود يبدا 5 6 7 جور. تجي نيشان في السيمانه هي avec un rythme régulier. 3 المرات on s'entraîne, نهار repos ou 3 jours de travail. La difficulté ديال هذا لو ريتم هذا هو ما تيلصقش في السيمانه. دونك لا بلوبار دي جون شنو هو لو ريتم اللي تيختاروا؟ هو غادي ترينيو مثلا 2 3 ولا 4 وغادي يرتاحوا نهار الخميس ويعاودوا يترينيو الجمعه والسبت ويرتاحوا نهار الاحد. صالوغ فيه 5 المرات في السيمانه وتيجيهم ان ريتم هو داك ريغولي لاصق مع السيمانه ديالهم، باسكو لا بلوبار دي جون راهم تيخدموا عندهم دوطخ زوكوباسيون. ما يمكنش تكوبي هذيك 3 ايام 3 اياميه نهار لا 3 اياميه نهار لا، ما كتجيكش نيشان مع السيمانه. بعد الحصة الأولى كتجي مرحلة لا ريكوبيراسيون اي البريفين دو كوتش، ومن بعد غتبدا الحصة الثانية واللي الهدف منها إخراج القوة الانفجارية بلي سكوات، لا بار فيكس افيك لو بول اب، لو بوش اب اي الالتيروفيلي، مع السرعة في التناسق الحركي والدقة والتوازن. حنا نوتر اوبجيكتيف ديالنا في الكروسفيت شنو هو نطلقوا هاد لي دومين بثلاثه او ماكسيموم. خصنا لي جون يكونوا عندهم لو بلوس دو كاباسيتي جيمنيك بوسيبل، سيتادير يكونوا دي جيمناست لي بلو كومبلي بوسيبل، لو بلوس دو فورس بوسيبل دونك l'haltérophilie et le plus d'endurance cardiovasculaire respiratoire possible, capacité de faire des exercices pendant plus ou moins longtemps et plus ou moins intensément. Donc je conseille vraiment à tout le monde d'essayer
d'essayer. Ne pas avoir peur de franchir la salle. On ne mord pas, on est très accueillant. Okay, moi, c'est devenu aussi plus qu'une passion parce qu'au-delà de l'effort physique, c'est toujours dépasser ses limites. Dépasser. Vraiment. Donc, par exemple, aujourd'hui, je vais pouvoir soulever 50 kilos. Demain, je vais vouloir en soulever 55, puis 60, puis 70, etc. Il n'y a jamais de limite, il n'y a jamais de fin à ce sport. Donc voilà, c'est quelque chose de très important et qui fait beaucoup de bien au physique comme au moral, vraiment. Donc venez essayer, n'ayez pas peur, hommes comme femmes, vous êtes les bienvenus. Comme ça débutait, il y avait beaucoup de choses à apporter pour ce sport et particulièrement pour les personnes qui vont pratiquer ce sport. Okay, l'intérêt de pratiquer ce sport, c'est de faire de vous des meilleures personnes au point de vue de la santé. Okay, moi, des fois, quand j'en parle à mes amis ou à des personnes qui ne connaissent pas l'activité, un petit peu en rigolant, je leur dis, moi, vous voyez, je peux dire que je sauve des vies. D'accord ? Parce que les personnes, je vais essayer de les rendre en meilleure santé possible, de manière à ce qu'ils vieillissent bien, en bonne forme, d'accord ? Qu'ils soient capables de se déplacer même quand ils sont âgés, qu'ils soient capables de transporter leurs courses, d'accord ? Tout simplement garder une certaine autonomie. رفع الأوزان بشكل سليم مفيد جدا والتنوع في التدريب مهم لأنه كيبعد الرياضيين من الروتين التدريبي وكيجعلهم يجربوا العديد من التمارين في وقت واحد مع اتباع برنامج فورس اندورانس واللي كتزيد من الثقة بالنفس ديال الرياضيين اللي كيمارسوا في نفس الوقت رياضات أخرى وملزمين بخوض بطولات.